Ke atas. Gimana sih itu kan? Boleh dibawa oleh ke atas. Coba main kawan dulu sebentar. Wah, tahu yang itu Pak, motor ya? Bang, file. Satu tambang. Oh ya Mas. Kira ke orang bentar. Kan dulu, rapikan dulu. Nyari gitu. Aman sampai danau-danau. Ah, berangkat. Bapak, asapnya bukan main, banyaknya. Itu memang dia kalau langsam itu. Itu. Ke apa? Danau, tambang, sama air teh.